Azul fell-awen, la vidéo tayeḍ abrid i nxeddem amek ad d-nini ilaq. Ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa, neɣ ilaq ara ad txedmeḍ lḥaǧa. La vidéo-nni iɛeddan, nenna-d amek ad nessexdem xdem lḥaǧa, neɣ ur xeddem ara lḥaǧa. Mi tura ad d-nini ilaq. Zeɛma ccɣel t'es pas obligé, mais ilaq ad txedmeḍ, ccɣel je te conseille vraiment ad txedmeḍ. Ok? Il y a une petite différence. Acu-nni ad d-nini d acu-tt. Ilaq s l'anglais, should. You should. You should do this. Ilaq ad txedmeḍ ccɣel-agi. Qbel ad nebdu, ad d-nefk qbel une petite révision, amek ad d-nini xdem, ccɣel directement. Xdem wagi. Lɛeb. Kečč, lɛeb. Play, lɛeb. Keččini, ur lɛeb ara. Don't play, ur lɛeb ara. Ma yella nebɣa ad d-nini ilaq ad tleɛbeḍ. You should play. Ilaq ad tleɛbeḍ. Il y a une différence. Lɛeb. Iged, ilaq ad tleɛbeḍ. Lɛeb ccɣel tout de suite, aya, lɛeb, lɛeb. Mi ilaq ad tleɛbeḍ, ccɣel lḥaǧa ilaq ad tt-txedmeḍ. Waki. D. Play. Ma d waki. D you. Waki. D you should play. You should play. You should play. Should. Ilaq. Should. Ilaq. Should. You should play. Amek ad d-nini ilaq ara ad tleɛbeḍ? Bon, you should n't. Ara n't. You shouldn't play. Ilaq ara ad tleɛbeḍ. You shouldn't play. Ma teɛyiḍ, ilaq ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ zik. Ma teɛyiḍ, ilaq ad truḥeḍ ad teṭṭseḍ zik. Ma teɛyiḍ. Ma yella. Ma yella d if. Ma teɛyiḍ. Teɛyiḍ. Tired. Tired. Ma teɛyiḍ. Tired. Ad truḥeḍ. Ad truḥeḍ. Ruḥ. Go. Sleep. Neɣ to sleep. Ad teṭṭseḍ. Teṭṭseḍ. Ad teṭṭseḍ. To sleep. Ma yella teɛyiḍ, if you are tired. Ma yella teɛyiḍ, ma yella if, keččini teɛyiḍ, you are tired. Ma yella teɛyiḍ, if you are tired. Ilaq. You should. Keččini ilaq. You should. Ilaq ad truḥeḍ. Ad truḥeḍ. Go. Ad teṭṭseḍ. Sleep. If you are tired, you should go to sleep. If you are tired, you should go to sleep. Ilaq ad tɛelmeḍ l'anglais. Ad tɛelmeḍ, d learn, ad tɛelmeḍ. Learn, learn. Ilaq ad tɛelmeḍ, ilaq, you should, kečč ilaq, you should, ad tɛelmeḍ. Learn, l'anglais, English. You should learn English. You should learn English. Ata d la langue n la science, d la langue n tmusni, d la langue ad naf anda nerra. En plus, la langue yis wacu nezmer ad nferǧ les films, les sous-titres. Est-ce que ilaq ad ssexsiɣ amikru? Est-ce que ilaq? Ma d-naf une question, s lecɣal-agi irkelli. Bon, yettili d you should play. Lqaɛ kan should n le début. Should you play? Est-ce que ilaq ad tleɛbeḍ? Est-ce que ilaq ad tessexsiḍ? Assexsi. Turn off. Turn off. Acɛel. Turn on. Généralement turn off iga turn on ad twaliḍ di les machines. Taqfalt turn on, taqfalt turn off. neɣ on, off. Turn on, turn off. Asekkil-a. Should you? Ad tessexsiḍ. Turn off. Amikru. Computer. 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 Should you turn off the computer? Should you turn off the computer? Ih, ilaq ad tessexsiḍ. Yes, you should. Yes, you should. No, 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 ilaq ad tessexsiḍ. Mazal ḥwaǧeɣ. No, you shouldn't. No, you shouldn't. Tura, généralement, ma yella tebɣa ad s-tiniḍ i lɛebd, est-ce que ilaq akk-li? Ma yella tebɣa ad s-tiniḍ balak, ilaq ad txedmeḍ, t'es obligé. Ilaq, ilaq vraiment, vraiment ad txedmeḍ. S l'anglais, qqaren-t kan have to. S teqbaylit, ilaq, ilaq, ilaq. S l'anglais, have to. Have to. Par exemple, ilaq ad tessexsiḍ amikru. Absolument. Sinon, ad tenger ddunit. You have to turn off the computer. Ilaq ad tessexsiḍ amikru. You have to turn off the computer. Have to. Ilaq vraiment. You have to turn off the computer. Ilaq ad teffɣeḍ. You have to get out. Get out. Lmeɛna-is ffeɣ. Ffeɣ. Allez. Ilaq ad teffɣeḍ. You have to go. Ilaq ad truḥeḍ. You have to get out. Ilaq ad teffɣeḍ. Go. Ad truḥeḍ. Get out. Ad teffɣeḍ. Snadrat. Ffeɣ. Get out. Ruḥ. Go. Bon, ma snadrat ffeɣ neɣ ruḥ mxalaf. Ruḥ awi-d lḥaǧa, ruḥ akka, ruḥ akka. Imi la ffeɣ, ccɣel ad teffɣeḍ si ḥaǧa, si texxamt neɣ si tkeṛṛust. Akka i d-newweḍ ar taggara, comme d'habitude, je te conseille ad tɛawdeḍ la vidéo-agi après quelques jours akken ad tesmektiḍ acu nxeddem ass-agi. Au même temps, mi tḥusseḍ iman-ik à l'aise akked les bases, tzemreḍ ad tɛeddiḍ les films, parce que dinna nitɛellem l'anglais ṣṣeḥ. Ciao, ar timlilit.